Báiyain, yiántu 8-7 bosór age, yáni 1950 añctor mazé Cainar ze uggúa hókumot accíl, íbaye ekkán eén fáisala goijjé, ze fáisalar zoriya é zobana íbar mazé 50 miliyon manúic moijjíl hoódde, yáni 5 kuthí manúic moijjíl de, ekkán cóñço mikká fáisalar zoriya. Báiyain, e hálottán cúru óde Second World War-or fore, yáni dui lombor ze uggúa zonge azim accíl, íbar fore. Ze sulor mazé dui lombor zonge azim hótom óigil goi, é sulor mazé kissú dec ókkol nizoré nize tíya goráibolla bóliyoré, ammáttu óde óde kamiyabit zaibolla bóliyoré nuwa nuwa hodin fáisala luwa cúru dóijje. Ére bútore Caina yó asé. Caina é sulor mazé honó teknoloji loiyóre edvans no accíl. Mogor Cainar bútore kintu bicí háli zaga behazor fori tákkil. É sulor mazé Cainar hókumote báfedde ki, añárar ze hodin zonosongkiya asé, yáni populécon, decóitta manúic, iíne zodi beggúne hár ekkán zagar mazé kéti gorédde óile, tóile añárar dec ammáttu uzu óiyoré tíya zaibói, kamiyabit zaibói. Eén hoiyóre decór hókumote ítarare kéti goríbolla bóliyoré mothibet gorá cúru goijjé, ál goríbolla mothibet gorá cúru goijjé. É zobana íbar mazé Cainar raza accíl de Mao Zedong. Akír ze sulor mazé kéti gorér, ál gorér, yár fore Cainar hókumote dekédde ki, ál goríyoré zedúkkun soil fa, zedúkkun dán fa, yáttu aró bicí dán fiyañijjaye hái féle. Fiyañijjaye ze sulor mazé dán hái féler, é sulor mazé Cainar raza íbaye báfedde ki, zennór nam aññí ehón onoráre hoiyí, Mao Zedong, íbaye hoitó saádde ki, noó, añáráttu e duniyaittú nistá nabud gorí diya foribóu fiyañijjaré. Kiyá, fiyañijjaye añárár pabilikor zedúkkun rizúk hái féler, iínoré zodi oñsá foredde óile añáráttu foóila cúruttu hótom gorí diya foribóu haré, fiyañijjaré. É sulor mazé yá guáiye uggúa operecon lonc goijjé. Opereconor Ruáingga lofzó óilde ki moksús. Ekkán moksús hísafe operecon lonc goijjé. Zennór nam raikkíl de Mao Zedonge Sparrow Cleansing Campaign. Yáni Cainattú ze hodin fiyañijja asé, íinoré besáf gorí félaibólla bóliyoré. Tói Cainar raza íbaye ziyót ziyót mazé manúic bicí asé, toón ókkolót zaiyóre kempein gorá cúru goijjé, maincóre uot tulá diya cúru goijjé, zeén néki tuáñra ze hodin ál gorór, íin beggín hone hái féler, fiyañijjaye hái féler. Dán beggín fiyañijjaye hái féler, tuáñra háiba ki? Eén hoiyóre Cainaye pabilikoré uot tulá diya cúru goijjé. Kiyá, dec duniyaittú fiyañijja hótom ói zaibólla bóliyoré. Tói akír maincé hotá yíanor uot tulá yíanoré báfi nofariyóre, razaye te besara saintifik nolej thík eggúattu no accíl de yían thík. Etólla bóliyoré yá guáiye gollot fáisala di félaiyé. Yá guáiye honó pabilik loiyóre, nizor hókumot loiyóre mocuwara no goré. Dhairek soluconor mazé zaiyóre fáisala funaiyé de ki, añárar decóttu fiyañijja thuthúli sáf ói zagói foribóu. Akír maincór loiyóre zaga bezaga kempein gorá cúru goijjé. Mocuwara der ítararé, mani eilla eilla goillé bála óibou. Tói é sulor mazé pabilike razar hotá fúniyoré beggín uggúa óigiyoi. Tói tarfor ammatta guñça Cainattú ze hodin fiyañijja asé íinoré hótom gorí félaibólla bóliyoré felain gorí félaiyé. Tói tarfor óde óde Cainar mazé pabilike é hotá yían fúnonor fore fiyañijja ókkolóre mara cúru dóijje dine raite. Ére bútore becbák fiyañijja mari faijjé dé raitor paáthor mazé, zeén néki januar óde óde añárár insánor díkka mohóluk. Kissú kissú eén januar asé, zeén tará dinor mazé meénnot gorónor fore ratiya bahár mazé zaiyóre boiyé goi. Akser añára insáne yó éilla gorí dé dekí, dinor mazé ham gorí añzir no óite óite kintu góror mazé foóñsi giyói. Yá yó fiyañijja ókkol óde óde hána fina háiyoré, ham horos goríyoré góror mazé foóñse giyói. Akír óde óde é raitta manúic ókkol, pabilik ókkol, Cainar mazé ze hodin pabilik asé, decóitta asé, ítara suñitá aitó nogún zeére, fiyañijja ókkol bahát boiyé né saibólla bóliyoré. Ze sulor mazé ítara bahát boiyé, ítararé lora cúru goittó. Tói ze sulor mazé fiyañijjar sogór mazé gúm nai, fiyañijja gúm zai nofaré, tói tarfor fiyañijja ókkol matáy gúrai gúraiyóre fori zagói. Tói tarfor decóitta maincé fiyañijja íinoré kotól gorí di féle. Akír eén goitté goitté Cainar mazé thuthúli fiyañijja hoóde íin no accíl, thuthúli fiyañijja sáf ói gíl goi Cainar decóttu. Tóile é kempein íbaré arekkán namó dil, Great Leap Forward. Tói hókumotor maincé é fiyañijja íinor murudaré dola goríbolla bóliyoré, fiyañijja íinor moraré dola goríbolla bóliyoré, zeré zeré kempein goijjé, ítara zaga bezaga óde óde thanki ókkolóre zoma goríyoré raikké. Zeén néki decóitta maincé fiyañijja íinoré mari mariyoré aníyoré, é thanki íinor mazé aiyóre gúri di fare fán, é thanki íinor mazé mora dháli eri fare fán. Zeén néki aijkal añára tuáñrar góror mazé zodi honókkán sáta neeledde óile, añára dhasbinor mazé gólai rakír, fálai dibólla bóliyoré, Yá yódode ítara mora fiyaijja íinoré dasbinor mazé gólai rakíto. Tói dasbin loiyóre oinno ekkán zagar mazé zaiyóre fiyaijja íinoré gañrai félaito. Bólke é mora íinor zoriya Cainar hókumote cóñço cóñço ze hodún yut accíl, foicca fuain accíl, íinoré inam foijjonto dito. Ér bútore uggúa 16 bosóijja fuaye beggúnottuáre bicí fiyaijjaré kotól goijjé dé nam hásil goijjé. Fua íbar nam accíl dé Yang Ze Mun. Báiyain, onorá antas foijjonto gorí faribá né? Hoto boro bodda ekkán bekufi. Báfo sai. Fiyaijjaye dán hái féler hoiyóre fiyaijjaré decóttu sáf gorí félon. Hoto boro bodda misték fáisala. Tói akír ze sulor mazé dec duniyaittú fiyaijja céc óigiyoi, é sulor mazé arekkán musibot kintu tarálla toiyar ói aiyér dé yían, tará decóitta manúic hókumot kissúye buzí nofaré. Zeén néki yár fore ze sulor mazé dec duniyaittú fiyaijja tuthúle céc óigiyoi, fiyaijja tuthúle nái, é sulor mazé ítara ze sulor mazé dán daibar thaim aiyér, é sulor mazé dekédde gasór mazé honó dán nái, beggín lok fuká hái féler. Tói akír ekkán musibotottú basibálla bóliyoré arekkán musibot neelaiyé fán óiye. Tói akír Cainar mazé hálot eilla óigil goi dé, dán zettót náfa decóitta maincé, ziyót zaiyór mazé tará uáicca tirícca, fotór mazé sailé yó gorib manúic fora, uáñt sailé yó gorib manúic fora, uáñt sailé yó manúic morer, uáñt sailé yó maincóttu biyaramor, mani sairé dhákottú musibote gíri dóri félaiyé, ze sulor mazé tará háibálla bóliyoré hána náfar, bát náfar. Tói akír éilla éilla manúic, gorib manúic, tuangor manúic, beggín uáicca tirícca táite táite, biyaram loiyóre duk faite duk faite, ek estimate motafek gona giyé dé, mora íinor uggúa gona giyé dé re, 50 miliyon manúic moijjé hoódde báiyain. 50 miliyon mani báiyain ókkol 5 kuthí manúic, 5 kuthí, 5 kuthí. Uáicca tirícca táite táite, feçor mazé hána di nofariyóre biyaram óite óite 5 kuthí manúic uáicca tirícca mori giyói hoódde. Tói pablike yián nize baze deikké dé, ze fáisalagan tará loiló, hókumote yó yián nize baze deikké dé, ze fáisalagan tará loiló, yián duniyair beggúnottuáre bodda ekkán misték fáisala, bekufi fáisala, ziyánor zoriya tará dán nafadde hono hoór, tarár jan foijjonto zargói. Akír ze sulor mazé yíanor uore saintifik risác óiye, é sulor mazé saintifik risacor mazé faiyé dé ki, dec duniyair mazé ze hodún lok fuk há dé faik asé, íinoré kotól gorón mani nizoré kotól gorón. Yíanor onorá saintifik ekzámpol ó fúnoiya. Zeén néki aijkal añára hál goródde ere dekídde, becá becí maincé kintu bisthel mara cúru dóijje. Mogor é bisthel maronor fore kintu añára dekídde ódde maincé kintu dán hom fa. Yá yódde Cainar hókumote plan yían goijjíl. Dánor mazé bisthel maijjíl, mogor toó dahá zadde ódde dán loke hái féler. Lokoré hótom gorí nofarér bisthel mariyóre. Akír nize baze zettót ziníc yían ítara deikké. Tóile tará pablik ókkole, hókumot ókkole buzí faredde ki, añárár beggúnottuáre bodda mosail óilde lokoré maron accíl dé. Mogor ze faikké lokoré háiyoré homai félaitó, lok hái félaitó. Añára ziníc íinoré zettót mari félaiyí, yá añárár decór mazé lok barí giyói. Ziyánor zoriya añára ar dán nofair. Kiyá fiyaijjaye de gasór mazé ze hodún lok fukaitó, lok fuk dóitto, íinoré hái félaitó. Yá ze sulor mazé fura decóttu fiyaijjaré sáf gorí félaiyé, tóile lokoré háibálla bóliyoré ar honó faik fuk nuaccíl. Tói faik zettót nuaccíl, tói zetót lok barát accíl. Tói lok íine gasór ze hodún dán asé, oinno gasór gulagala asé, íin beggúnoré há cúru dóijje. Tói íinoré ze sulor mazé loke hár ar maincé hái nofarér. Yíantu dán nofaité nofaité manúic uáicca tirícca duk fai duk faiyóre biyarame biyarame lorhorai lorhoraiyóre 50 miliyon manúic mori gilgói hoódde, 5 kuthí. Ek risacor mazé yián zana giyé dé, 5 kuthí aró hom daháiye dé, 5 kuthíttuáre bicí manúic mori giyói yían hoitó saádde. Kiyá Cainar ze uggúa raza asé, Mao Zedong, íbaye aró hísafor mazé édun ná daháiye yían hoitó saádde. Báiyain ókkol, étolla huá zade, onorá beggín loiyóre kélaiyó, necáror honókkan ziníc loiyóre nokélaiyó, yáni kudurotor honókkan hókum loiyóre nokélaiyó. Étolla hoitó saádde ki, Allaye hár ekkán zandar zinícoré e duniyair mazé moksús hísafe di feçáiye. Hár ekkán zandar zinícor mazé e duniyair hámaha añára insánolla ekkán no ekkán laf asé. Mogor añára insáne buzí nofariyóre nizor taakotoré basai rakíbolla bóliyoré yus gorí, mogor yíanor uldha eilla gunári yó dó eriya. Insánor hístorir mazé ekkán cóñço mikká goltir zoriya edúkkun manúic honó hókumote, honó razaye ná maré hoódde báiyain ókkol. Zennúa Cainar mazé maijjé Mao Zedunge, éilla manúic honó historir mazé honó maincé no mare hoódde. Búlor sañte. Acá gorí báiyain ókkol onoráttu eilla bídiyo ibá bála laiggé bóliyóre. Assalamu alaikum.